Perkenalkan, nama saya Melisa dari kelas 12 Kekuatan 2. Saya akan melakukan tindakan edukasi batuk secara efektif. Apakah diizinkan? Iya. Selamat pagi Ibu. Oke. Oh iya, perkenalkan Ibu ya. Nama saya Melisa, saya asisten perawat di sini. Saya mendapatkan tugas pada pagi hari ini ya Bu ya. Oh iya Ibu, kalau boleh tahu Ibunya pagi hari ini untuk keluarnya apa Bu? Untuk batuknya itu sering atau sesekali? Sering ya Bu ya. Ibunya batuknya keluar lendir atau tidak? Keluar lendir ya Bu ya. Oke Ibu, untuk caranya batuk itu Ibu duduk saja atau memaksa dirinya untuk keluar? Memaksa. Baik Ibu, Ibu untuk keluarnya pagi ini batuk disertai lendir, nanti tidak bisa keluar ya Bu ya. Dan Ibu juga merasakan sakit pada tenggorokan ya Bu ya. Ibunya nanti saya bantu untuk melakukan batuk secara efektif, artinya nanti Ibu bisa batuk secara efektif, bagus, dan Ibu bisa melakukan lendirnya ya, supaya nanti jalan nafasnya Ibu bisa luas, bisa bernafas dengan baik ya Bu ya. Apakah Ibu bersedia? Baik. Nanti untuk tindakannya saya lakukan selama 5-10 menit ya Bu ya. Nanti pelakunya mohon dibantu untuk membersihkan jilat keluar lendirnya. Nanti dibantu untuk minum setelah tindakan, bisa minum air hangatnya ya Bu ya. Bisa dibantu ya Bu ya. Baik. Untuk Ibu Corina, silakan saya bantu untuk Ibu duduk ya Bu. Ibunya ini saya beri contoh dulu ya Bu ya. Nanti ibunya bisa melakukan atau nanti bisa dilakukan setelah saya contohkan ya Bu ya. Nanti jika ibunya merasa masih bingung atau masih belum ada yang mengerti, ibu bisa bertanya ya Bu ya. Jadi nanti tindakannya yang pertama nanti kedua telapak tangan Ibu di atas perut, lalu nanti bisa tarik nafas, nanti bisa ditahan sebelum melakukan tindakan 2-3 detik ya Bu ya. Nanti batukkan, lalu condongkan badannya ke depan ya, sama ditekan hatinya Bu ya. Saya silakan dulu ya Bu ya. Amin ya Bu ya. Bu ya. Nanti untuk hatinya bisa ditekan ya. Ibunya sampai sini paham Bu? Bisa saya ulang lagi atau langsung Ibu jawab ya. Nanti ibunya diselesaikan selama 3 kali Ibu ya. Bisa dilakukan sekarang. Mohon dibantu untuk warganya. Perkenalkan, nama saya Sofia Budian, saya dari kelas 12 Keperawatan 2. Di sini saya akan Dibantu untuk minum ya Bu ya. batuk secara efektif. Air hangatnya nanti bisa mengeluarkannya agar tidak sakit. Sudah selesai Bu untuk tindakannya, batuk 3 kali. Ibunya bisa bertanya. Bagaimana Ibu perasaannya, atau sudah enakan atau bagaimana? Sudah enakan ya Bu ya. Nanti jika ibunya merasakan batuk lagi yang susah hidungnya keluar, nanti Ibu bisa melakukan batuk secara seperti yang saya lakukan tadi ya Bu ya. Seperti yang Ibu lakukan tadi, kurang lebih seperti itu ya Bu ya. Nanti mohon dibantu untuk keluarganya Bu ya. Oh ya, nanti setelah tindakan 3 kali ya Bu ya, 3 kali tindakan, nanti ibunya bisa langsung minum air hangat ya Bu ya. Nanti bisa, kalau tidak minum tenggorokannya jadi sakit itu, ibunya bisa minum air hangat ya Bu ya. Bisa Ibu